Daoust hag e vefe moaien dit da lakaat un tamm om c'horn hei? N'on ket sur avat. Rak hei emañ ar yaou. An dedi oa me daou. Ha 'meus ket da lâr 'mañ marc'had Lannuon. Ha Soaz deus da vont. Ha forzh pegement a labour am eus d'ober e park vo ret dit chom en-dro d'an ti ha bourrañ. Sellet, prest on da skrivañ da Macron bihan. Ya, lâret eo suprim an devezh deu e kreiz ar sun. Suprim ar yaou. Ah Me 'gav din emañ hemañ o plantañ butun war ar c'horn damnet-se adarre. Met ma n'ouzout ket, me 'ha da lâret dit penaos hey emañ Yaou ha me zo vont da varc'h Lannuon. Ha neuze, lâret en deus Agnès Buzyn, ministr yec'hed eus ar gouarnamant nevez, memes d'ar vinistred dousaat da fumiñ. Piv lez aze Agnès Agnès Para Agnès Buzyn Eh, miran ket parti deus ar ministred, hein. Hag int tu-hont, m'eo ket m'eo ket butun oa e roust da fumiñ. Nann, met al labour fin dampen a vo àr da gont ha n'eo ket en ur fumiñ 'voint gwraet. Da gentañ e teus d'ober prepariñ mern. Eh ben, bet pena e viai da klask da vern. Ben ar c'houlz anezhañ da veson petamant ben a ya yer war o c'hlud. Oh, me n'on ket, hañ. Marteze, marteze benn kreisteiz hanter pe un eur. Perdra din, d'o ma zammo marc'hajoù, da werzhañ ma zouloù-du ma c'hamant, Ha neuze da evañ pevar pe bemp boc'h kafe gant ma c'hamaradezed. Met to pled, n'ez ket da vont da stal 'raok miañ me ger. Petamant e taol lonket tout pop gwellañ adarre. Ha na vano ganin nemet boñs ar gastolodenn talipet. Tavel e vo sa gastolodenn ni ma pep gwell avat. Aze ni ma ar ring. Ma komprenfes un dra bennak. Evit piv gemer eno evit ur babouzed paroudiezh Dezho gwir ivez ma vefe skat da bihanañ da boazhañ gante un u bennaket d'ober un forkok. Ha damet a vo dont da bechañ d'o galleg ganit ha ma e krog a-raok da debriñ. N'eus nemet digaozeal. Ez zo gwir eo ma ouife un tamm galleg bennaket a ouifes a vez lâret un œuf en coque ou un œuf à la plate. Dont ra bechañ d'o galleg a dit. Eh, poan e servijañ a oa an ordinas gant ma gapiten. Alors a dit alies faites-moi un œuf sur le plat, petamant un œuf à la coque. Mais me beus quoi da steak da filos da dre-se, hein. Oh, oh, gwaiat, istor 'wit filostel a vo d'or. Ret e vo dit ivez minelliñ an div wiskoz. Ya, doble mat n'az tefe ket plantet orjal war brizeoù benn-me ger. Ha mor e gwelet o vrid da Duniel, lesket eo da Duniel a zo do. Ah, ah ya, ha neuze, ha merc'hed pugur e gwelet o vri ivez evit lakaat butun. A gleche bezañ lak, lesket a laka butun. Ha te, na te lesket an biskoazh d'ober ur brizhenn. Biskoazh, biskoazh. Oh, bo, bo. Na chifon ket an on chikanet. Sell, ma c'hoant zo gwelet a vezañ kouchet, ha kouchet a vo. Eh. Met Met para! A brepoz. Ah, ah, ez am bihan mostra exageriñ 'rez. Ha? Oan loup. Met a brepoz. Pil da romat an diwiskoz da vinelli. Piv a delc'ho mat? Hey, ma karjez-te un tamm bihan ni e sakre lokat. Ha? Geuilh progrès tamm bihan. Ha? A ouifez penaos gwet. Sell, teus ket nemet stagañ ur gordenn voan war ri popidi. Skoulm anezhi vat. Ha peogwir ar mor na ran nemet cheñch a-dreñv, ar re-seoù a stourmo anezhi deus e benn hag a chomo war o c'hrog. Mat eo, ha ma 'z eo evel-se, me hemadiñ, me hemadiñ ma 'z eo evel-se. Ya, met n'eo ket tout, hañ. Dec'h e oa komañset lakaat gwalligner da yer evit goût an oad ha pa pa 'meus ket gallet achuiñ gant kodit o c'heier. Mont 'rez-te da glask teir memes tra, lakaet gwalligner da yer. Goût a ouzon a-walc'h war ma c'hiz da lakaat bouk d'oreilh da zaou, met da lakaat gwalligner da yer 'm boa ket klevet biskoazh c'hoazh. Ha pelec'h ma 'z eo da lakaat? Oas biz bihan o zroad? Petamant oa biz kreiz ar c'hazh da skrapat? Piv zo o komz dit da skrapat genoak? C'hwi goulouzet oac'h, 'vel a lâran dit, a vez lakaet gwalligner da yer evit goût an oad ha pa na dant ket a denn. Ha pelec'h 'vez lakaet eo me oar o gar ma gomprenfes un dra ma lakaet ivez. Eh, ma gomprenfes un dra bennak, pa ma lakaet o oaled dit en iliz, ma komprenet lakaet eo war da viz, n'eo ket war da c'haz e oa. Ein mat 'vijen bet. Sell, ne rez 'met digozeal. Met n'eo ket tout hañ! An dilhad kannet a vanko dit ivez lakaat gwaskon warne, gwask anezhe vat. Ar gilet avat. Me pa vin bet gwasket, n'eo ket c'hoazh 'vefe lakaet gwasko warno en tu. Oh, chaous ganit bet a fin-se evit achuiñ oan lâret dit ivez Ma boto koad da pomne a zo didach hag oan rampañ gante dir. Ha! Me pa rampañ vel adi ma kalon kanabat. Met se zo gwir ivez hat. Perak eus oan da lâret din c'hoazh, tretiañ da bara, da didal, eh? Hein? Gilles a oan c'hoazh ur veaj. Kistion, ma c'hallfe Leon Topinambour ha ma radour-lêr da esa prenañ da barted artichaut ganit. Toplet mat da leskel ar charlatan-se da stagañ boutonoù dit-te. Añfihat, emañ war vijen ma lakaet ober. Sell, ma chom ar rached ha ma jiletenn, 'teus ket a vezh. Met fin d'amplet 'teus nemet troñchañ da vañchañ ma o stumm ul labour warnout un dro bennak ivez. Prenañ da jiletenn ha mont korterachet war ar sañset. Ah, met Gilles a oan c'hoazh. Gouve gwerzhañ hañ, gouve gwerzhañ. La kompanez gwerzhañ ur pakad artichaut, se n'eo ket gwerzhañ ur boneur du hañ. Nann, n'ez ket da reiñ 13 evit tousenn nag da goll fleur war ar c'hour ivez. C'hoant 'teus da din zu oa gwerzhañ an trucho ha miret ar pennoù? Chaous ganit benn ar fin-se, gwerzhañ a ra. Me zo vont da marc'had an urzh. Eh, ma c'halli diwezhañ c'hoazh. Gilles Kistion, ma c'hallfe ul lostenn bennaket aze amañ, hañ, da abuziñ eo, da glask Just da lonkañ. Toplet mat da goll tout amzer da drinkañ gante. Hañ? War se ken berr. Ya, kalz 'ta, kalz 'ta. Kalz da Lannuon da evañ kafe. Met pa lâran roet zo dit peadra da gad berr an amzer, n'eo ket betek kreisteiz met betek noz. Evuruzamant ne ran ket Jos, met pezh 'me klevet an diwezhañ. Se zo kaoz 'talvez ket moan ni mont da gleviañ diskourioù hir. Ale, dre belec'h a gomañsi? Dre ar fin. Dre tachañ botoù d'ho hini gozh. An hag-eñ Ma zon eus dek eo. Hei eo Yaou aet eo Soaz da varc'had Lannuon. Ha Job 'neus profitet da vont d'ober ur koulz kreisteiz. Met gav diglev an dra-mañ, 'mañ ket o kousket. Erru el lec'h! Sell! Eo sell 'ta piv e oan e Faliotez? Ya 'ta Job, me 'meus ur klevet anv skeiñ war an tomm aze. Pa oas oc'h ober ivez. Feo tresañ botoù da Soaz. Ha, da harz ar faot a rannañ. Vel a rez. Pa n'on lakaet paotr gant teir gozh botez koad. Ran div nevez dezhi. Met na gollan ket evit gortozañ rak ar c'hi pa vez tro emañ. Pa vez tro emañ. Ya. Gant div gozh gotilhon ha div bragonewi. Sell. Ya. Sell, vel sell. Mort a-walc'h, quoi. Ya, ya. Soñjal katoio lagad gant ar merc'hed yaouank, quoi. Met, paotr kaezh, mat a-walc'h 'vel koskato evel un. Met a-bouez 'm eus gallet digotiñ Soaz amañ. Ranket forzh piv sello Doue na piv 'ray ket. Met A-bepos, o font da belec'h out evel-se? Me n'on ket kalz labour hein. Me 'm eus lâret da Nina Zivantet a labour ober anezhañ e-unan. D'accord. Me zo klask un bennak da oa Oh Doue! Me 'm eus ket amzer da roiñ harto ar paotr-kaezh. Me 'm eus ur bern labour d'ober pa vo 'benn pa vo distro Soaz. Ya, met Job, hag en turn, me zo gant ma c'halon. Oh, ouzh an dud all zo veze emañ o c'halon gante. Ya, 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 met en gwirionez, me zo tre ma gwele hag e-maez. Ha komprenañ ket petra a ray dit. Kuit an dud all pa vint ket o gwele a vez e-maez ivez. On da explica dit sell. Bet on o welet ar meudeusi. Hag an lâret din ma teuas mamm da wellaat vo ret dit evañ muioc'h a dour evit a win. Betek bremañ a evañ c'hwec'h litrad gwin bemdez. Neuze e vije ret din evañ seizh litrad dour da nebeutañ. Se rafe 13 litrad lonkaj. Kad a ra dit bado ma gwelo. Hein? Da evañ dour gwin marteze. Met da bompañ dour eo dañjerus. 'Teus ket klevet pa zo ivez gant Kaboko? Hag aet eo da operiñ da dennañ ment deus e vezikul pe deus ur venglevienn, ça zo bet. Met justamant, eh, pa eo bet Joel. Ya. N'eo ket mein zo kaoz. Palor aze. Met ur gresker! Dre ma ever re a dour! Lâr dit e oan an dour en diwezhañ. Sell, me a da gerc'hat da voutailh chez Boucher. Ya, ya, met me wel ar vijis dibouch, paotr. Bez tranquil divouchet a vo, va. Well a se ma 'mañ ket Soaz e gêr. Beze emañ bord digantañ. Na pa vefe dezhañ kadun da heul ivez kwa. Voilà. Tribunal oa gwenn dir. Ah ya? Sell. Paouez, paouez, ka! N'eus ket aer da vezañ dour war ho pine, hein? Ez da da veni ez da welet. Allez, yer mat eo Dewanig. Yer mat. Brr. Kutet ar gudenn. Ker paotr.